Ang ating oras alas 11:11 na. Good morning na ibang nagsaba gawi-gawi sa wakat agyo-agyod. Mabdang dyan nagsaba sa 11 kita dyan namin. Eto mabalian yung karamay. Ang inyong ka-RNG, ang inyong karadyo, Peter Mauawang Wasing. At siyempre, araw ng Friday ngayon, sa atas ang ating kapartner naman sa ating usapang legal. Friday edition, wala pong iba. Yan ay nagagat na pintas nga konsyala. Iti Ciudad de Baguio, Councilor Bethel Lourdes Lulu Tabanda. Good morning, ma'am. Good morning, Kap. Good morning, kanyayo amin. Wow, hanggang tutudo, Kap. Ah, Iso nga, happy tayo mat, although agarbi-arbis basit, at least, makita tayo mat ti init, makita tayo mat ti lawag, makapag-dry tayo mat, iti lupot nga naor-ornong, iti tudo nga tudo. So, happy Friday! iti last time nga kwa, nga nagprograma ta, adapil na tudo na. Wan, Tata, okay na. okay yun. So, Ayan. happy Friday! So, Although, Kap, Friday the 13th tata. Ngam, ay, hindi ko alam yun ngam, happy Friday Awan na. Nakitaom, nalawag. Apay, Friday the 13 game na ta. Wansay. Diyak ka na sipsibutan na jay. Apay, mamati ka tikas ta. Awan, basta gwalo ka. Awan mo kit din, di lang mo paspasinid ang Friday the 13 din. Okay, kumusta mo ta na Ma'am Lulu? Okay, mo't ka, syempre, tuloy-tuloy iti session medya City Council. Adumot laeng iti araramidon mi, ta ijay Committee on Laws mi, nagado, ti i-refer da kanyamin. So nga, trabaho lata. Okay. Ma'am Lulu, pag-usapan natin itong kwan kasi na alam naman natin, nabalitaan natin na yung ating mga visually impaired ay nagpunta ng session ninyo. Yes. So, ano na ang status ng tactile payment na yan? Yung mga visually impaired ho, particularly yung presidente ng asosasyon nila, naimbitahan ho sa council last Monday. Okay. Kasi ang pinag-usapan natin, yung tactile payment. Kasi may mga nakikita ka sa Facebook nga na mga nagrereklamo at they were hurt because they walked on the tactile pavement. Okay. First Kap, kuna di presidente iti asosasyon da, they are very appreciative that the city is looking for ways to help the visually impaired. Ngam ti kunada, dapat kano bakoy narami data, kinonsoldada mo't ako dagita visually impaired. Okay. Kasi, and also dapat, in-educate damat data yung nga visually impaired, no kasano nga usaran at nga tactile payment. First, kuna ni Sir Bonnie de la Peña and Regional Director iti Baguio District Engineering nga the sidewalk the tactile pavement is part of the sidewalk recovery program. In other words, kaya't da nga dagi parte iti kalsada nga para sidewalk, talaga nga dapat para sidewalk. Oh. So they are now engaged in several programs. Maysa is agipat patulod da iti notices kadagijay business establishments winubalbalay nga naka-encroach iti sidewalk. Kasi adumat nagijay naka-encroach ti sidewalk ngay. Inabante da iti balay da, wino bakod da, wino inabante da di store da, cut portion gayam, ti jay nakatakderan iti pwesto da, cut parte gayam iti Kalsada. sidewalk kuma, parte iti kalsada. So, the city and DPWH is engaged in a program of sidewalk recovery. And then, di jay kano pagkabil ti tactile pavement, parte kano iti sidewalk recovery program. Nung syakmat kap, paborak the recovery of sidewalk. Na dapat no anyo ti para sidewalk mat kuma. No. Ngam ti point ko laeng, dapat bago inkabil da di tactile pavement, pinalawad ako mapay iti sidewalk. Inalad ako mapay di usto nga sukat iti sidewalk. Oh. Ta the representative ti visually impaired mismo kunana handa kami mo't nga kinonsulta panggat data tactile payment. Among mayakap ti usar ti tactile payment. Hangko nga mo.
dapat hamo nga pagnaan hanga baddekan. So diyan na yung kabil na tactile dapat ti gapuna di dyan ay hantay yung nga badakan. Hamo nga baddekan, hamo nga pagnaan. Hmm. Kasi ti usan na data, jay baston ngay, iti Oo. visually impaired, yun ang ginaganon sa tactile pavement. Dagi dyan ay visually impaired. Dagay visually impaired. Iso ti guide da. Isu ti guide da. Okay. So they will know, for example, kung ano ang direction na, kung mag-cross and all that. Hmm. So even the visually impaired are not supposed to walk on the tactile pavement. Okay. Di baston na laeng iti ikaskastada. Okay. Iso nga pati datayo nga visually impaired, we are not supposed to walk on the tactile pavement. Ngam ti problema nalipit. Nalipit. Oo. Iso ti in bring out me. Oo. Nalipit. Kasla da kami nga mothers kumada, kami nga lola. Hmm. No awit-awit medyo apo me nga rumwar. Ti mangyari single file. Ta nga mabaddekan di tactile pavement. Kasano nga di opok nga gigamak. Oo. Kasano nga di apok nga gigamak. Wenno dati alalayam. Wino ada bakit, senyor, Oo. ada mangal alalay kanya da. Kasano nga'y datan, taagbalin mo't nga single file. Taha nga mabali nga pagnaan, di tactile. Okay. And isukano nga, tinusada nga materialis di tactile, tiles, Nga nagalis. nga nagalis. Tapno kano, hanga pagnaan ti tao. Ngam dati may lawlawan eh. Adamot Awan. Oo. So nga dari kayo makikita di Facebook nga nasugatan damot. So anyway, we have now to educate the people on the use of this tactile pavement. Okay. So very clear, you're not supposed to walk on the tactile pavement whether you're visually impaired or not. Mhm. This is only supposed to be for the cane of the visually impaired. Okay. But the result is, it has narrowed the sidewalk. In most instances, one way yun. Ay, single file. Mm. Single file. So it becomes a little problem, especially if you have children or the elderly. Okay. And for traffic purposes, no basit the sidewalk, we are all online. Mm. Single file eh. Ang kaslady nga mabaling titalo, mabaling tupat nga agkrokro nga magmagna. Mm. Tata, one on this side, one on the other side. Taing kabil na jiting nga, iti tactile pavement. Okay. So inyang iti napagnunuman ni City Council ni Ma'am Lulu. Based on the suggestion, the visually impaired, Mm. tactile pavements can only be used sana on flat surfaces. Ay, di flat lang. Flat. No, di jay inclined, dito'y bagyo, kung ado Wan, mati inclined nga kasta, nagalis pati para visually impaired. Kasi Santo dati na di Bishop's house niya. Iso nga, we are very happy. DPWH acted immediately Mm. on the recommendations of the visually impaired and the council. So nga inikat da, dagi tactile pavements, ijay mapan, ijay Bishop's house. Kasi inclined ijay eh. Kan Santo nalipit mo. Nalipit pa. Nalipit. Oo. Di ko na di visually impaired, no kaskastada, nalipit di sidewalk, baka di visually impaired, matinagpay. Hanga makuan di kalsada mismo. He will go beyond the sidewalk and he will fall into the road. Mm. So we are very happy nga nag-action mo't nga dagos ti DPWH kasi kwarta ti DPWH data kano. Mhm. So we're very happy and DPWH and Engineer De La Peña agreed that they should consult muna with the visually impaired. Kasi adupay gayam ti kalsada nga ikanda ti tactile pavement eh. Mm. Adupay gayam. Baka mabiling nga pilyan dalang kumadi dyan ay flat kundi yan ay nalawa. Iso ti recommendation, iti visually impaired. Nga di Okay. flat laeng. Oo. So to da kami mo, recommendation mi nalawa. Santo, I told them during the session nga, international nga talaga iti tactile pavement. Okay. But in other countries, like when I went to Europe, iti Germany, ti inusada nga material, di adda ti rubber coating na. Mm. Tapno, just in case, may lawan ka nga magna ijay, may lawan ka nga magna, hangka nga masaktan mo Mm. for bruises. So, and my colleagues in the council, second the motion mo, nga dapat
makitanda no anya ti mabili nga materyales. So definitely, ti tiles, nagalis. Wan. Nagalis. Nagalis da yan mo. Napadasak di dyan nga kwa, nga tinesting. Wan. Pinadas ko yung kabil ti saka ko dyan, nagalis. And we're very happy that the DPWH was committed that they will study it. Kaanda no anya ti mabili nga materyales nga usaron, at nga nagalis tunay. Because there was a question raised. Okay. Nagigay ngay, naigalis. Kut nasaktan. Oo. Who will be liable? Will the city be liable? Will the DPWH be liable? When baka ibagami ka no nga, basulyo apay nga nagna kayo dita. Okay. So, di yan nga ti finale na Ma'am Lulu, i-consultanda da di yan ay visually impaired. Consultanda ti visually impaired, and today will again review the materials being used. Okay. And, kung na di visually impaired, review on the di pangikabilan da pay iti tactile payments. Because it has a budget of about 100 million eh. The sidewalk recovery including the tactile payment. So, dako naman tayo ngayon, ma'am, sa ating market amnesty. Oy, we're very happy, Apukap. I-announce ni man. Approve on second reading after publication, the Market Amnesty Ordinance nga ipropose tayo. Okay. So, in Kabil Media agenda into no Monday for third reading, third and final reading. Okay. After that, of course, it will go to the mayor for his action, whether approve or disapprove. But I'm very certain, aprobaran ni mayor, tayo na mo na nga nagibaga nga dapat sa the amnesty nga kasta. Then once it is approved by the mayor, it will become effective. Okay. So, nagkaroon ng technical problem dito. Sandali lang, ha? At yung audio natin. Ma'am Lulu, sandali lang. Ayusin lang yung audio natin, okay? Wag kang alis yung battery ko. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Alas 11:25 na at kayo po rin nakikinig, nanonood naman sa ating usapang legal. Nandito pa rin po tayo sa studio naman ng RNG Luzon at sa bayan na papakinggan sa 98.7 sa radio at kasama ko ang ating masipag at magandang konsyala, Councilor
Bethel Lourdes Lulu Tabanda. At kasalukuyang pinag-uusapan namin yung tungkol dito sa market amnesty. Noon tayo po naman ay nagkaroon ng technical problem. Pero eto na, balik na po tayo. Okay, Ma'am Lulu, balik tayo sa market amnesty. Well, finally, naaprubahan on second reading after publication. Sa Monday ho, naka-agenda para third and final reading. Tapos isasubmit namin kay Mayor for his action, approve or disapprove. Pero palagay ko approve yun. Kasi si Mayor naman ang nagsabi na dapat may amnesty. So, dagijay apo, nagilako, agimatang iti leasehold rights. Dagijay nagmana iti stall iti palengke. Dagijay apo agpapaabang nagsalda ken in pa usada ti sabali di pwesto. Please take note of what the provisions are. Tapno you will know what to do. Okay. Because the amnesty is only for a period of 3 months. So within the 3 months, dapat ag-apply kayo iti market office. Tapno aksyonan iti BCMA that applications you. Okay, so okay na yun, ma'am. Ti patakarami kami council, ti rules of procedure mi, no third and final reading, awanan ti question. Agbutos kami laangan, yes or no laangan. Ngayon ti, I am very certain that we will be able to get a positive vote kasi narami kumot nga co-author aming nga councilor. Oh. So I'm very positive, very confident nga ma-approveran data di council into no Monday. Okay. Ma'am Lulu, may katanungan dito. Para sa inyong mga katanungan pala, no? I-text po lamang yan, 0999-3070649. At may katanungan dito tungkol dito sa tactile payment. Long, kuna naman. Siguro akala niya nasa tambalan siya. Ito po ay usapang legal po sa ating texter 783. Aduti agree rita nagalis ka no dayta nga tiles iso nga kahit da nga ipaikat. Tapos into naikatan. Ngam adula tamot manan di agree. Saan mat nga nagalis di jay? Sapatos dalang at nagalis di jeda duma. Nagalis tinesting ko eh. Nagalis ta tiles. Oo, tiles gamin eh. Tiles gamin. Iso talaga nga nagalis. So ibagba kami, no, ipilit talaga nga gikabil ti tactile pavement, koton da iti rubberize. Data nga tiles nga ingkabil da. Tapno at least, hanga nagalis unay. Santo, hanga mabaling kayo nga pagnaan, data tactile pavement. Oo. Data visually impaired, kada tayo nga visually impaired, we are not supposed to walk on the tactile pavement. Ti usar na lang data para di baston iti visually impaired. Kati nagbaling na problema dito nalipit di dyan na tayo eh, sidewalk. Nalipit pa, nalipit nga road. Iso nga di dyan ti problema tatan. Santo naman minsan, adapay kayo. Wan, When the adati electric kayo na, post. wan. Kasjay. So pag naamngay, no, tactile pavement, electric post, awan no ti pagnam, masapul nga, mapangkadya tactile pavement, tapno maituloy mo ti pagnaam. Kung nada ti solusyon, ikatan ka no aming nga poste ti electric, ialis. Okay lang di jay siguro nga ialis ti electric post. Oo. Ngam ti may isa nga problema is, no kayo nga iti adda jay, pukanan tayo manan jay kayo, ado manan ti agriri. So, medyo ado ti problema na, datapanggap iti tactile payment. Okay, at nagpumunta ito kini 55. Good afternoon, Captain Councilor. Listening here at 3rd floor Baguio Center Mall. Galing naman kay Gordon Montserrat. Uy, panggap data mall niya. Oo. Ti suggestion dagay visually impaired, dapat ti tactile pavement, ije mall, tanalawa ti mall. Ay, wan. Nalawa, handa mo ti pagpapananda. Dati kumatikanda ti tactile na. Wan, kung nada Tanaw gaya mo, visually di impaired. papananda. Tatno amuda no dino ti papananda. Okay. So no da ka di mall no kahit mga mapanda lang di pwesto, agi tactile pavement ka diretso lang di pwesto. Diretso lang dyan yan, wan. Okay? So, dako naman tayo sa kwan. Meron tayong nabalitaan, Ma'am Lulu, na magbibigay yata ang ating syudad ng cash incentive naman para kay Petition. Yes. Idi last session, inaprubaran mi apo the rules, implementing rules and regulations, the City Sports Development Code. Okay.
I would like to congratulate ni Councilor Levy Orcales ta nagpintas jay naramid da nga City Sports Development Code. Kat dito'y nga code, may isa nga portion dito'y incentives. Okay. Ngam nakakabil mo't ijay who are entitled to the incentives. And it was brought out nga ni Nesty Petesio is a regular student of the University of Baguio. Mangalalan sa THRM. And under our ordinance, qualified isuna. Ta she is considered a Baguio resident. Ta manungatawon nga gis eskwela gayam di Yubin. Okay. So duwada nga gis eskwela UB ni Nesty Petesio kani Paalam. Ni Paalam. So since both of them are silver sa niya, silver medalists, based on our newly approved ordinance, they are entitled to a cash incentive of 300,000 each. Oh. No gold kuma 500. No silver, 300. 300,000. Jengi 300 bronze. Sa 400. Yeah, 300 no 400. 400 sa ta 300 yung may sa. Basta damaala da. J bronze awan mo J bronze gamin ni Yumir. J may sa. Oo. Alumnus iti UB. Ngam hanga presently kwati residente iti Baguio. Because he is now a member of the Philippine Air Force. So hanga dito yan ti Hanga dito residente yun, ti na. residente na. Ni Petesio kini Paalam, considered nga Baguio residence pay, tagis eskwela da dito'y Baguio. Baguio. So nga mangugmumot dagi interview ni Nesty Petesio, kuna na kayat nang agsubli, tapno malpas, may tulo na di eskwela na, dito University of Baguio. Okay. So nga kudos mo't at UB, the sports program da nga talaga, they are able to produce world-class athletes. Sagdi 300 da niya. Adadan ba dito Baguio? Awan. Awan da ba? I'm So not no so sa certain, magpad 300 sa, no 400. Basta da maala da nga kasjay, either 400 o 300, nalito akon. Oray no 300, okay na yun. And then, ti plano ti sitin sa according to Councilor Orcales, nung may dan to Baguio, adamat ati basit nga seremonya mo't Bueno. Okay, ang ating oras alas 11:31, may mga katanungan din dito, pero mamaya ng konti. Tapusin lang muna natin itong line up na topic natin ngayon, Ma'am Lulu. Andito rin ang ating local transport plan. Paano ito? Ada po ti City Local Transport Plan, Okay. which was already approved by LTFRB. Mhm. Dato'y apo importante. It was approved in our session last Monday on second reading and for publication. Mhm. Apo, dagijay, drivers, operators, riding public, no may publish daytoy, basaan nyo man please. Tanakakabil iti rota, iti luglugan. Okay. The routes of the vehicles, the public transports are indicated therein, and the number of vehicles, number of PUJs supposed to service the routes are there. Dati i-distribute, ma'am, nga ko? Publication Ay, publication? Okay. So nga basaan nyo, tatno, just in case, adda ka ti may sa nga lugar, nga hanga na isali di rota, baka awan to ti paglugana, masapol nga magnakapay, tapno makaalat ti lugan mo. Okay, And- iyan ay dahito nga rota, so nakakabil amin no, niya diyan ay pagluganan da kasi. Yes, nakakabil ti rota. So I hope that it will be read by the public because the council has to approve it as an ordinance to amend the existing 7-84. Pero siguro na yunan ti council data ta ikabil na dapat nga paradaan iti PUJs. Okay. So, ure dagiti barbarangays, adda iti waiting area kasi ba di ay? Awan ti nakita nga kasjay. Oo. Santo ako nga nabasa unay, ta blurred, santo nagpuskol. Di amo no kasano da nga i-publish yan nagpuskol. But I am just giving notice to the public, particularly the drivers, operators, and the riding public. Please take a look at the city local transport plan.
so that you will know exactly what is going to be done. Kasi this is in relation to the other projects of the city. For example, at Adalanti City nga naka-refer ijay public-private partnership tungkol ti intermodal transport system. For example, agikabilda iti bus terminal ijay Marcos Highway, Okay. Jayan ti transfer station tata iti Oo. city. Agikabilda iti proposal is agikabilda ti bus terminal ijay. So aming nga bus nga gapo outside nga magnadita Marcos Highway agsardeng ijay. Aming nga bus nga gapo Baguio agrugi ijay. So kunak we have to look at this in relation to the local transport plan. Tano, for example, aming nga basket agsardeng ijay, terminal ijay, then there must be PUJs nga mang transport ti tao dito'y Bagyo. In the same way nga dapat adati PUJs nga mangipan iti pasaheros iti Marcos Highway. So, kaano nga may publish dito na Ma'am Lulu? I don't know exactly but we approved it last Monday, siguro next week, hanga dating a week siguro. Kasi ayuson da eh. Ta nagpuskul kot nanginamot ag-publish ti nagpuskul. Oo. Santo siguro, there should be a public consultation nga may presentar da ito'y. May presentar. Nga makamo ni Councilor Bumogaw ta iso ti chairperson ti Committee on Public Transport. Ngun dapat adati public consultation. Tapno mapakita no anya nga talaga iti rot-rota. Okay. Yon. Natapos natin itong tungkol dito sa tactile pavement, market amnesty at cash incentive naman para kila Pitisyo at Paalam. At katatapos lang nitong Council nga prescribe iti standards iti meat and poultry shops. In other words, aming nga pwesto nga glaklako iti karne, karne kan poultry, dapat sumurot ito standard. And the standard includes a minimum stall measurement. Okay. Hanga basta-basta tatang aglako ka karne dita, haan. Ada ti minimum stall measurement. At dati size na. Ada size na. Oo. Santo, ada dagay requirements nga dapat ti flooring na ka talaga nga nalinis santo dapat hanga di bato-bato hanga di ground. And there should be compliance with the issuances and the standards of the NMIS, the National Meat Inspection Board, santo dagay da dumapay nga government agencies. Siyak, paborak dito'y kuma, ta syempre ma-upgrade ma-upgrade santo nalinis ti panggatangan iti karne. Okay. Ngam ti problema, jay supermarkets, jay grocery, jay palengke, no problem. Ngam ora jay palengke tata, ado ti hanga makakomply dagitoy. But my problem is, kasanungay dagi aglaklako, iji barbarangay. Oo. Kasi tata, ado ti aglaklako ti karne, iji barbarangay. Baka handa nga makomply daytoy. Although ko naman ti ordinansa nga no new stores, dapat immediate. Dagay dati ka nung aglaklakon, 3 years nga comply da. So ako nag-abstain ak dito, itapan panunutok. Ti suggestion ko kuma, ikanda kumamot iti kategorya. Tano ko, sari-sari store lang di barangay. Baka hana nga ma-meet the requirement ti space. Hana nga ma-meet. Santo, naglaklako ka ti chilled and frozen. No chilled, no frozen, dapat ada ti chiller mo. No frozen tilakom. Frozen. Oo. Pati chilled, dapat ada freezer. No frozen, ada freezer mo. No chilled, ada chiller mo. Okay. Ala, kasano nga di barangay? Kasano nga di frozen, di chiller kan di freezer mo? Wen, hanga kabalan ti barangay. Di sari-sari store. Lagi sari-sari store. Di ko nakanda talipapa. So nga, want to teglak-lako ti talipapa unless agawit ka ti freezer mo, kan chiller mo. Santo dapat at ti space.
Oo. Ada ti measurement, minimum measurement. So ako nak, ayusan tayo kumaa nga, ikan tayo ti kategorya. No supermarket, grocery, no problem. They can comply with those. Pero how about the small vendors in the barangays? Mm. Can they comply with this? Alanganin di anay, Ma'am Lulu? Ti suggestion ko, no kumadya barangay, no awan ti freezer da, kan awan ti chiller, either handa gaglako ti kasjay, wino, ada ti time limit na. In other words, no frozen food, they can only sell that for let's say 2 hours laeng. Tatno hanga makontaminate. Hanga madadaol. Ngam awan ti kasta, basta ko na no frozen, freezer. No chilled, chiller. Sinumot nga ti makakapil ti kasta, ije barbarangay. Ay, hindi, yun? Hindi kakayanin sa barangay yun? So, Ure pwede ti palengke? Hanga amin kat kaya da di jay? No jay palengke kano, ti may nga mabalin is centralize iti freezer, centralize iti chiller. No magka-problema nga aglaok-laok nga iti. So anyway, I know the intention is very good. Okay. Tapno we will ensure nga ti gatangon tayo kat hanga contaminated. Mm. Pero I'm looking at the practicality of it. Santo adati penalties. The penalty na. Yung penalty na pa, the local penalty, dapat ti penalty ti national law. So ko ayusin ko madagita. Yun. Anyway, just a information to the meat and poultry vendors nga dagi existing, you have 3 years to comply. Dagi kanu baro kat immediately ang ag-comply da. Handa ka nga i-can't iti business permitan no hang ka nga ag-comply. Ayan. Okay, dako naman tayo, Ma'am Lulu, dito sa mga text naman ng ating mga listeners at mga viewers. Galing kay 90, good morning Kap and Counselor. Idikal man, Counselor, napanjikan ka kaya barangay asin. Mapan mga lati stab ti baksin. Alas 6, napan. Ag alas 7, nakadano ni barangay. Ag alas 9, kanuti nang ibunong dati stab. Ngan ni kanupayhan nga may kan, 11 o'clock idinaykan. Tapos napan ijay SM, alas 3, idinalpas. Hanan nga nakatrabaho piman, Counselor. Kasla may met nga awanan ti stab. Adayo kami ti barangay Holmi. Makadanon kami ijay, adun ti tao nga asidag ti barangay. Inya nga tati kastami, Counselor. Salamat. First, the texter niya, thank you for the information. First, no A1 ka, ligay health workers. Okay? A2, senior citizen. A3, persons with comorbidities. In most cases, hanga masapol iti stab. Ti Hanan, makasapol ti stab, A4, A5, and others. Okay. Pero jay A1, A2, A3, hanga masapol iti stab. Ti stab. One. So nga di jay kuma, siguro data ibagbaga na dita, A4 eh. Oo. And we have a problem talaga, iti A4 kun A5. Mhm. Kasi they are made to go to the barangay to get a stab. Mm. Hamot nyo naman minsan nga readily available day stab. Tano ririmot ti barangay, numaminsan ay banda isudang nga mga lati stab iti malumun. Handa nga maiwaras kadagi jay constituents. Mm. So nga ti araramidan ti kaadwan nga barangay tatan, ipapalistada, no adamapan iti barangay, agpalista ka. No A4, A5, agpalistakan. At dati listahan iti barangayon. No ada sumangpot nga stab, para dagito A4, A5. Surutan da ko listahan, i-text da, dagiyay nakalista. Mm. Tatno nga masapol nga mapanti tattao jay, nga awan ti maalada nga stab. So may di dyan nga rod, agkaroon da tilistahan tapos isuti surutan da. I-text da keng ka. Yuan. No ada ti stab nga si mampoton, di jayon. Text da katagijay, nakalista. Mm. Ngam ti dawat na lang di barangay, talaga nga surutan jay listaan, awan ti singit-singit. Parang mas maganda yun. Ginagawa na ba yun sa barangay, ma'am? Yes, Okay. many barangays are doing that. Nagaramid damot ti sarili da nga sistema,
Nga, for example, si kanya, mapangka agpalista di barangay. Awan ti stab agpalista ka pay laeng. 1, 2, 3, 4, and so on. Nus mamput ti stab, i-text da ka. Mapangka di barangay nga mga lati stab. Tapno, no awan ti text da, hangka nga mapan. No nakalista ka na, hangka pay nga mapan. Taawan ti maistod da nga stab king ka. So, Sayang lang ti aldaw mo. Urayong textan da ka sa kamapan niya. Yes, sumapang Okay. ka pa register di barangay. So, mas maganda yun. Isu ti sistema nga raramidon ti kaadwan nga barangay tatta. Okay. Nagbumot kini 90 dagi duma nga may galgalis dita. Dayta nga tiles kat isu dagi ag cellphone habang magmagnamat lang. One Adamot ti One month. One. One month. And galing kay 07, the remedy of the tactile is to apply a chemical to make the tactiles not slippery. I will give the chemical formula if needed. Kuna na dato na ni Texter 07. Sir, Texter, could you please give that information to the DPWH Baguio District Office? Ta isuda ti agad-adal no anya nga materyales ti mabaling nga usaron so that hanga nagalis unay. Okay, so maganda Sino ito ano? nga damagam ano sino? Napindas dato na kini 07 gusto niyang tumulong. Paki-identify man no sino data tapno ibagami di DPWH nga they will try to get in touch with you tamayat data nga suggestion. Yun. Kasi hanga nang inaunay applyan da lang ti anyaman data nga chemical. Kunana, I will give the chemical formula. So meaning, alam niya kung paano to. So, kay Texter 7007, baka po pwedeng pakitext mo yung pangalan mo para ibigay natin sa DPWH at kontakin ka. Ayun. Mayat data nga suggestion. At least data hanga siguro nang inauna yun. Awan. Ta-i-quote mo lang di chemical ijay Ijetiles. tactile. Tapno- Instead nga ikatom. Tapnohanan nga nagalis. Won. Ngamanaya nga ti purpose na kat nagalis. At nga pagnaan. Apingin nga hantay nga pagalisan. Data nga roti sa bali mo nga point of view. Okay. Sige, pakitext mo ako 07 ha. Kung na naman ni 63 talaga ay sikat ka idol ka, panpilpilaan da ka UB, kana naman. Ay, so yeah. And kung na when ST Petition is preparing for the Olympics, there is no support at all by the city government. When Petition won a medal, the city government is praising it and the rest is history. Guray. Ti kunani councilor or kales, idinangabak ni Petesio ijay asiyan sa nag-courtesy call ijay City Hall. Okay. Inikan mo ti city iti cash incentive. Except that iti cash incentive provided for in the ordinance at that time. Oh. Basit laeng 50,000 sa 30,000 kasjay. Isu nga inamendaran mi data nga tax or data nga sports code taing nga to mi iti incentives. So kahit na sa natulungan ni Petition din. Yes, ti amok natulungan idin. Santo na acknowledge ti city. So nga dapat ti makitam di picture ni Petesio, ijay table ni Mayor Magalong nakatugaw. Ididijay. Hampay nga nangabak. I mean, ididijay hampay nga nangabak di Olympics. Okay. Napanda di City Hall na acknowledge isudan. So nga ti kunak mat akot bago na pan Olympics mat kat binigbig mat ti city. City. One. Yan. Okay. Kuna naman yung 55, good morning Kap and beautiful Councilor Lulu Tabanda. Tatakbo ba kayo sa darating na eleksyon? Anong posisyon? Galing kay Manangani. Ay, sino ani? Ani? Walang apelyido eh. Baka ni Ani Labi data. Oh. One. Tumarayak manan. Okay. Same position. Same position. Oh. Anak pa nga ngumato. Kasi ano niya di position tata, kasi latapay. Kastoy pa ilaog. Okay. Kay 83 naman, Councilor Pagalaan, day tangay nga papel about ang roads, kunana. Ken kasatno nga iti Trinidad hanggang kay M3 lang bamot, Councilor. Thank you and more power. Ay, hangko amo no kasama iti Trinidad.
Siguro Dito may panggap ti rota. siguro dagi jeep ngay nga gapo Bagyo nga mapan Trinidad. Wan. You can get a copy of the road network plan from the city secretary Ijay Sanggunian. Okay. Kini 47 mat ko na nakapen, madam. Mabalin pa ki Pindua, DJ Kasapulan, ti Aglaklako, ti Pork, di Tapalengke. Thank you po. Hangko nga maisagagay sa iti requirements apo, iti prescribed standards, nga may sakot adati required nga minimum size. Second, naglaklako ka ti meat kan poultry, masapol nga daraning water. Okay. Santo, no adat, tapos, ado ti requirements na eh. Oo. Tapos, naglaklako ka kano ti karne, numabalin, nakabitin. Di karne. Di karne. Ang nakalatag. No hanga nakabitin, nakalatag, nga, hamo nga mabalin nga patupatungan, ti slices for example. Dapat individual nga, Hangag pinnatong. hangagpin nato. Okay. Those are just some of the requirements. Kas pangarigan mo di pork chop, hamo nga pagpapatungan. Iwaras mo. Iwaras mo. Preferably, nakabitin. Okay. Ngam na nakabitin, nakapatong nga kasta, hanga mabili nga patong-patong. Kas lang nga di raramidan da jay kwa. Jay sakat ti baboy. Nya awag da jay. Pata. Pata. Oh, Kasi jay nakabitin. nakabitin. Oo. Oh. Preferably, nakabitin. Oh. Okay, alas 11:50 na. Kuna naman dito yung 83. Uray kas ano, may MedPay system at ipanagbakuna dito yung Bagyo. Tamas nakarkaro pa yung napangpangit DJ sa baling nga lugar. Naggulo day jay. Kuna na ni 783. What? I agree. So nga dagi dadu mga gaputi. Adadagi ka no papabakuna hamot nga residente ti Bagyo. Okay? Ngam ibagada nga residente ti Bagyo. And I'm happy ka pa nga the last meeting bagami agpabakuna ko madagi driver. There was a day when it was open to drivers ngam kurang sa DJ nga aldaw tabasit lang tinabakuna da nga driver. Kurang jay bakuna. Haan? Kurang the information dissemination when linimit dala ang the number of drivers nga mabili nga bakunaan. Okay. So siguro we should have more slots for drivers. Kuna naman dito yung 83, apay inikat da ba amin nagjay nga tiles when o dapat tinabati? Handa nga ni kat amin, adupay tinabati, tinakitak lang ma-share talk nga naikatan, jay bumaba ijay cathedral nga mapan ijay Bishop's House. Ijay Okay. tinakitak nga talaga nga naikat. Naikat. Kuna naman di 51 ka, panya ba dagi jay A4? Kuna na, niya ka nung dagi A4. A4, dagijay workers, essential workers. So, dagijay, basta trabaho ka, mabaling nga call center, mabaling nga aglaklako. Actually, dagi drivers, mabaling damot nga agfall ijay A4, essential workers. Yun. Isuti kasapulan, iti stab DJ A4. A4. Kini 10 ka, pinya jay new time slot. Kuna na, sige hindi pa siya hanpay nga naka-final. Malalaman natin siguro sa Monday na. At inaayos po yung ating schedule naman. Ito galing naman kay Jepoy. Kunana, Madam Councilor, apayhan nga mabalin data GSIS compound, PNR, loading area, dagiti provincial buses, ta at least nalulawa di jay, uray manong nga company bus, kaya na nga launan, as asidagpay kunana. Actually, it has to be ad-adalan da data. Because if you notice, the Victory Liner, nalawa iti paradaan na tiyayon niya. So that has to be looked into. Tano adat intermodal nga transport terminal ijay Marcos Highway, anya nga iti usan na nga ruda ta dakkel nga terminal iti Victory. Santo GSIS mod, it is owned by GSIS. Okay. Ada kano ti plano ti GSIS, isung handa nga may pausar data. Nga mas dawak ti GSIS man kap. Naglawa data dagada, agab-abang dati opisina da. Aping ingaks jay. Ya amo man kanya da. Naglawa ti bakante nga lote da, dati bagbaga di textere niya. Oo. Apay nga hangag patakder, adumati kwarta ti GSIS, apay nga agab-abang. Agab-abang ti GSIS, iti may nga building ditoy,
Nga awan pa iti halos paradaan. Nagrigat nga mapanidya, ita awan ti paradaam. Oo. Okay, kung naman ni 235 Cap and Councilor, mabilin po bang yung co-op dito? Mabilin bang makimembro ak taga Pangasinan? Nanggag ko kami di Galman. Pero awan ti load ko di Galman. May 1 hektar po ako, tinatamnan ng palay. Ma'am, Lulu, sagutin ko na lang to. Meron tayong bagong programa sa Say Radio, Cooperative Hour. Oo, yes. So, ina-advise ko dito sa ating texter, kay texter 235, pagkatapos namin ni Ma'am Lulu, makinig ka na lang, doon mo na lang itanong itong katanungan mo dahil nandoon sila Attorney Franco Bawang. Good. Oo. Because talagang advantageous ti agbaling nga member ti co-op. Hmm. You have a part in the ownership of the co-op. Oo. Kap, there was a time nga giwarwaras ti kwarta iti gobyerno iti co-op. Nagado ti nagpatakder iti co-op. Okay. Ado kadigay patakder nga co-op, awanon. Tawanan So ninyo. nga dapat kita nag-member ka ti co-op, kita am di co-op nga talaga nga mabiyag. Okay. At bago tayo pang sa bandala magpaalam, Ma'am Lulu, binabati lang natin yung ating mga viewer. Nandyan si Rain Gayo at Zuraida. Rain, Kunan ni Zuraida, good morning, sir, madam. good Kunan. morning Zoraida. Dugay taga Florence nga eh. Awan Anda nga ba? nasurot Baka iti nakaturog na baro ba nga eh? time slot mo kap. Wait. Okay, Ma'am Lulu, bago tayo pang samantala magpaalam, baka takit mga kablawan minuinayon. Well, kablawan kayo amin apo, basta ti importante, agpabakuna tayon. Tamakita yu dagay statistics. Agpaisumantap, na uray na nabakunaan kan, uray dua nga doses, it is still possible nga ma-COVID ka pa'y. Okay. Ngam, at least no ma-COVID ka, it is not supposed to be serious or critical. Mild, we know, moderate. Oh. So nga, anyat, dagi hanga na bakuna, no ititada kanya may listahan dagi na positive nga iti city. Kaduan kanya da, hanga na bakunaan pa'y. So pangasi you, if you have a chance, agpabakuna kayon. So nga the city, through the mayor, is doing all he can naman nga mangala iti supplies ti bakuna. Okay. Tap na awan ti rason mo nga hang ka na bakunaan. Kayat mo agpabakuna, awan ga ti supply. Ngam ti dakol nga problema tayo kap. Dagi nagpabakuna ti first dose ti Gamaleya. Hindi problema dyan. Awan pa ti supply ti second dose. Kasan no ngayon no, di dyan ay second dose dagat kuan, aglapseng. Iyan nga ruti por problema anda. So they are Okay. trying to find out what can be used as a substitute for the second dose. If I'm not mistaken, there are about 5,000 dito'y bagyo nga nabakunaan ti Gamaleya nga first dose nga agor-uray iti second Ti dose. second dose da. Ang gana tataawan. Oh. So, ikanda na ti Johnson. Nga misungat adalan da, ano anya ti mabaling nga substitute nga second dose kanya da. Okay. Because the first dose is only supposed to be good kano for 43 days. So, So, kinakailangan na magkaroon sila ng second dose. Yes. Okay. Barbarang ngam awan no timang mga kung nga sumampot nga Gamaleya pay. Dong may met nga rin dyan, Johnson ta. Yes, One one shot deal. dose, one shot. Hmm. Actually, all LGU sana would prefer a one shot dose. Apay, less logistics. Mhm. So kanya amin na po. Thank you for always listening to this program. We hope that kahit kasano, makaitod kami ti impormasyon. Tati kayat mi ti citizens fully aware no anya mang mangyari. Santo no anya ti kayat yung nga i-contribute ibaga, idano nyo kanyami, wino yung dano nyo kinikap Peter, ta idano namot kanyami. We want citizens participation. So again, thank you so much. Enjoy and keep safe. Okay, maraming salamat, Ma'am Lulu. At yan po naman yung ating naging usapang legal ngayong Friday. Kada Friday yan, kasama po natin ang ating butihing konsyala, ang ating masipag at magandang konsyala, Councilor Lulu Tabanda. Maraming salamat ulit, Ma'am. Thank you, Mot Kap Peter. Thank you kanya yun apo. Amin apo. Iyaman. Yan, antabayanan po kami mamayang 1:30 para sa ating usapang PIA naman. Makakasama natin ang ating Governor ng Benguet. Maraming salamat. Diyos dagni nakadatay amin pada-pada.
May kayon padasen, itinaimas, ken Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, ken Adapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng Bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng